En el suroeste de Haití, una trágica explosión de un camión cisterna ha dejado al menos 16 muertos y más de 40 heridos. El accidente ocurrió cuando el vehículo comenzó a perder combustible, tras colisionar con otro camión. Según testigos, varias personas se acercaron para recolectar el combustible, lo que provocó la devastadora explosión. Los heridos han sido trasladados al hospital de Sainte-Thérèse en Miraguane. El gobierno haitiano ha convocado una reunión de emergencia y ha movilizado recursos para ayudar a las víctimas.